อรุณสุสัยมีสุอาลุนันเองกันยะมีมิจฉาตาเนสดาบกรรมวิธีกระปัดมาได้ขมังชิติกรบนิชเชียนเนติกระปัดมาได้ขมังท้ายนี้สมจูนเรื่องประวัติศาสตร์อันตรายเจ็ดอมจับยกสมนัวมวยปีไพรมัดเนสดาบสักการะกรมแมลิงดิมวยพ้องคือน่ะมวยสไรเฮเลนก็จะเซสัวทาขยมส้มจมเรียบสัวอมกระปัดขยมเมียนจมงานมวยจังส้มสัวเต่ากันอมขยมชงานนะถ้าประเทศเดียให้นั่งประเทศจันสัตแต่เจ้าประเทศได้เมียนไปเชียจนจำนวนจราจรเชียงเกย์เนาขนงโลกហើយក៏ជាប្រទេសដែលមានភូមិផងរបងជាប់គ្នាទៀតហើយប្រទេសទាំងពីរនេះគឺជាប្រទេសមហាអំណាចនិងអាចមានអាវុធប្រនឹងមានអាវុធប្រឡាយលោកដូចគ្នាដែរសំណួរសួរថាហេតុអ្វីបានជាសេដ្ឋកិច្ចប្រទេសទាំងពីរនេះដើរខុសគ្នាឆ្ងាយខ្លាំងម្ល៉េះបើយើងងារទៅមើលជីវភាពរបស់ប្រជាជនឥណ្ឌានិងប្រជាជនចិននឹងបរិបត្តិនៃការរស់នៅគឺខុសគ្នាឆ្ងាយខ្លាំងណាស់តើកត្តាអ្វីទៅដែលរុញច្រានឲ្យប្រទេសឥណ្ឌាមើលទៅរខេរខាយ៉ាងនេះតើអនាគតទៅសេដ្ឋកិច្ចប្រទេសឥណ្ឌាអាចរីកដល់ទាន់ប្រទេសចិនដែរឬទេហើយឥណ្ឌាត្រូវការរយៈពេលប្រមាណឆ្នាំទៀតទើបដល់ទៅទាន់សេដ្ឋកិច្ចប្រទេសចិនសូមអមជួយបកស្រាយនៅចំងល់របស់មួយដោយក្តីគោរពណាអរគុណច្រើនមួយស្រីណាតាមពិតរឿងប្រទេសឥណ្ឌាហេតុអីក៏នៅលក្ខិកៈហ្នឹងអមធ្លាប់មានធ្វើកម្មវិធីម្ដងហើយប៉ុន្តែធ្វើខ្លីទេដោយសារតែហៅថាគ្រាន់តែអូសកាត់មកខ្វាច់អញ្ចឹងទេអមចោតទៅលើការដែលប្រទេសឥណ្ឌានៅយ៉ាប់យ៉ឺនមកទល់សប្តាហ៍នេះក៏មូលដ្ឋានធំបំផុតក្នុងរឿងនឹងឯងគឺនយោបាយសង្គមនិយមដូចគ្នាបេះបិទទៅនឹងប្រទេសខ្មែរអូខេប្រទេសឥណ្ឌានយោបាយសង្គមនិយមដូចគ្នាបេះបិទដោយទៅនឹងប្រទេសខ្មែរយើងក៏ប៉ុន្តែមានកត្តាផ្សេងទៀតដែលអមជាមួយកត្តាធំដែលអមជាមួយនៅប្រទេសឥណ្ឌាមួយទៀតហ្នឹងគឺកត្តាសាសនាកត្តាសាសនាហើយនឹងមួយទៀតទាំងពីរហ្នឹងឥណ្ឌាហើយនឹងចិនហ្នឹងអមនឹងជម្រាបជូនអំពីរឿងជោគវាសនាយាយពីរឿងជោគវាសនាហ្នឹងគឺរឿងសាសនាឯងមិនថាចឹងរឿងជំនឿរឿងសាសនាឯងរឿងជោគវាសនាកម្មហើយនឹងផលខ្មែរយើងខ្មែរយើងនិយមថាកម្មរបស់គ្នាណាកម្មរបស់គ្នាបានជាជួបអញ្ចឹងអាហ្នឹងយើងថាអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែអមមិនចូលប្រាហ្នឹងអមតែងតែប្រាថាកម្មនឹងផលឬក៏ដំណើរដើរទៅរបស់ធម៌កម្មផលអាហ្នឹងគឺអមនឹងបង្ហាញពីព្រោះហេតុអីក៏អមនិយាយពីរឿងសេដ្ឋកិច្ចនឹងដំណើរដើរទៅរឿងកម្មហើយនឹងផលហ្នឹងពីព្រោះអមមិនមែនជាអ្នកពហុសូត្រខាងសេដ្ឋកិច្ចទេអមនិយាយទៀតអមអត់ចេះទេសេដ្ឋកិច្ចប៉ុន្តែអមមើលស្អីក៏ដោយអមមើលទៅតាមដំណើរដើរទៅរបស់ធម៌កម្មផលទៅវាមានហេតុផលវាមានជ្រុងជ្រោយដែលត្រូវនិយាយពពួកអ្នកដែលគេមានសញ្ញាបត្រខាងសេដ្ឋកិច្ចខាងអីក៏គោក្ដីធំធំគោក្ដីហ្នឹងឯងគេអត់និយាយចឹងតើទៅសោះគេនិយាយអំពីវិជ្ជាដែលគេរៀនមកគេទៅបង្ហាញថាម៉េចហើយអមបានជម្រាបហើយថាAlan Greenspan ដែលអមនិយាយថាគឺជាអ្នក
xét cái vị tù mình đang giáo ấy là nó giáo đó nè nè doctor đó doctor bản đất doctor xét cái cha đó nghe bản đất doctor xét cái cha mẹ tham gia bản đất doctor xét cái cha bản đất doctor xét cái đây là bây là ban biệt bình bị phổ lộ cái chặt tốt thà cứ ca chậm non còn nâu căn chỉ bởi thiên là cái ảnh dụ đó bảo Fed, Fed, Fed là Federal Reserve, nên cứ rạch thân à kia đó bảo xã rạch ảm rạch, nên cứ thảm bị phốp lốc bộ bộ nà lên xa hôn bị phốp lốc bộ bộ ảm rạch, bộ bộ nà miên nà miên nà cái đây cứ thảm kì chăm sẽ đắp xông bây tà Alan Greenspan nâng anh còn phao có cái dọc tàu tốt tiê chanh tàu chìa sẽ cái giá mấy chẳng là ông chẳng dễ thả thả chẳng quá nâng nè tì một phát tàu quát xa lại thả quát khó tì một phát tàu à chong khói một nâng tiếp quát xa lại thả quát khó bà vốn cứ mê khoản bái để quát lại để quát khó mà nụ chữ chả nó ắt lại chẳng phòng phần ôm chăng dây nâng mẹn đâm bây chanh xà tàu nè sẽ để gây tê phần đó chăng chùm riêp chùn thà trâu ái kì riêng kháng sẽ để kết kì miên rồi biếp mơ rồi bọc kê chữ chả giang kì cua xăm chương dương cua xăm chương dương à nâng dây ở việc phật khát đó cua xăm chương dương có vấn đề riêng sẽ được khách nhớ việc bí ta tâu nâng việc bí ta tâu nâng riêng nè tì riêng tốt tì nè bị phốp lốc đào làng nâng cứ chẳng riêng tốt tì nè nè xào phụ chẳng cứ chẳng cứ chứ riêng át cầm bán á nâu khôn ông thò mà chiệt đòi hát ni hái ông bán chìa ông ai mơ tâu nâng đầm nà đà tâu rô bò nè sê tê kịch nâng ánh ôm mơ bị bẹp bón tâu nâng nữ yô bài rô bò sông cung bà tê nâng hay bẹp bón tâu nâng chốt vệ sna rô bò sông cung bà tê nâng chốt vệ sna rô bò sông cung bà tê nâng bị bẹp bón tâu nâng rương sà sna tê ra nè cái này rương sà sna việc bẹp bòn tới những chuyện sasana nè sen để dùng để dùng school thà sasana hay những sasana company cái này việc bẹp bòn như vậy chẳng bao bồn chết đi bao bồn chứ mà lo na nè để ông những tiền bạc âm pi sasana này sớm triệt thà protein địa một tổ chức năm mỗi bòn bầm bùn rồi cầu sập nè ប្រទេសចិននៅតែចាញ់ឥណ្ឌាទេតាំងពីចាប់ផ្ដើមឡើងមកពិភពប្រទេសឥណ្ឌាអត់មានធ្វើសង្គ្រាមទេកំពេចកំពកទាស់គ្នាផ្ទៃក្នុងងាប់អស់លានអីចឹងដែរប៉ុន្តែមិនមែនសង្គ្រាមទេគឺកាប់គ្នាកាប់គ្នានៅក្នុងសង្គមដោយសាសនាតែម្ដងនឹងឯងមុនពេលបែងចែកប៉ាគីស្ថានទៅនឹងឥណ្ឌាក្រៅកហើយនឹងរឿងណែនៅក្នុងណែទល់ដែនខុសគ្នានឹងឯងដោយសារតែគេបែងចែកនឹងឯងបានកាត់គ្នាដោយសាររឿងសាសនានឹងឯងបានត្រាប់អស់រាប់លានអ្នកចឹងដែរក៏ប៉ុន្តែឥណ្ឌាអត់មានធ្វើសង្គ្រាមដោយសុខចិនទេហេតុនេះប្រទេសឥណ្ឌាមានក្រុងមួយទៀតគឺមានក្រុងឆ្អឹងមួយទៀតដ៏សំខាន់ហ្នឹងក្រុងឆ្អឹងនៅរចនាសម្ព័ន្ធរឿងច្បាប់ទម្លាប់រឿងតុលាការរឿងអីហ្នឹងនៅរឿងមមណាស់គឺជាអតីតនៃចក្រភពអង់គ្លេសដល់ចឹងប្រទេសឥណ្ឌាឃើញថាឡានហ្នឹងវានៅឆេះល្អឲ្យស្រួលបួលណាស់នៅពេលដែលចេញដំណើរឆ្នាំ1947វាស្ទើរថាប្រហែលប្រហែលគ្នានឹងចិននឹងឯងចេញដំណើរនៅឆ្នាំ1949យើងថាចេញដំណើរស្មើគ្នាអញ្ចឹងចុះឃើញទេចិនចេញដំណើរគឺស្ទើរតែដាច់ខ្យល់ហើយអស់ខ្យល់ហើយចេញដំណើរឥណ្ឌាចេញដំណើរស្រួលណាស់ឡានរបស់គាត់ចេញដំណើរស្រួលណាស់
ក៏ប៉ុន្តែចិនដាប្រហូតនៅក្រោមកណ្ដាប់ដៃមហាឃាតករណាមកសិទុងនឹងហើយដោយសារតែគេឲ្យតម្លៃឃាតករនឹងទៅជាអតិទេពនឹងបានពញៀពេលនៅក្នុងកណ្ដាប់ដៃបិសាចអន្តរាយអន្តរធានមកសិទុងនឹងឯង đại bản đa ơi chân nâng về tình nia dù nó sàn dù rồi hốt đó chất bầm bầy đòi hát nì bán chìa bà tế ảnh đìa nâng ấy nấu khoản ba chân bà tế chân rồi hốt đó chân nam cao sập mà ôn chí tì cực bà tế ảnh đìa nấu khoản ba chân chân rồi hốt đó chân nam cao sập đòi à nâng môi đá đại bản đa ơi ประเทศอินเดียนั้นอดดังคลวนเด้อดดังคลวนอย่างไม่อดดังคลวนถ้านโยบายดานโยบายในสังคมนิยมระบอบประเทศอินเดียนั้นเองอันมีดังคลวนถ้าข้อเด้อดอลถ้า90นั้นเฮ็ดเอ้ยอ่ะฉน้ำปอน990สำคัญนั้น อันนั้นสกมัยเยอะก็แปะปอนอันนั้นได้เคยเนี่ยน้ำมาปอนผมบุญรอยเก่าสับนั้งแปดผมบุญเก่าสับนั้งไอ้จักรภพรัสเซียคอมมิวนิสต์รัสเซียนั่งไอ้เวียร์ล่มโอเคเราเป็นนั่งไอ้อันเดียจับดามเนี่ยขลุ่นมาดองติดดองติดก็ปั้นแต่โดยสาแต่อันเดียวิอัดชื่อทุ่งมุน อัดชื่อทุนนึกจังเยทาวีอัดดาบทุนนู้นนั่นจังโตอัดเมียนเพียขลวนแมนแตนเตวีโนโอดักนอมกรมดาดายโนโอดักนอมกรมดาดายนั่นคือถ้ากรมดาดายระบอบประเทศเดียนะกรมเกี่ยวทานนะพรรคคองเกรส Nehru, Party Congress Nehru, nè chỉ nhiều rất mạnh tay đi mua rồi bỏ bớt đi ăn đĩa, tăng bị năm, tạm bớt đi hạ sấp mua mọc bàn tay, dừng thở, căn, nấu nấu cơm đập đầy rồi bỏ cái nắp bả nâng ấy, tăng bị năm hạ sấp mọc đò nè. ปีปอนดับบุญเกิดเทวีหกสับบุญฉน้ำกันกับเต่าดอยคณะปะคองเกรสปาร์ตี้นั่งเองหกสับบุญฉน้ำคณะปะนั่งเองบ่เปรียบเทียบเต่าหนึ่งสระขมายเยอะนู่นให้คณะปะสังคมนิยมโน่เองบานโฮไฮหรือโฮดบานการกลับนั่งโฮยอมเจ้าท่าอันเดียโน ศึกษานะกับปัญญาเยื่อหาวทาโนกราละเหโนกราละเคละขะนั้งจันจันชงายนะนั้นคือโดยสาแต่นโยบายระบบคณะปะนั้นแต่มาดองโอเคยื่นเคลื่อนกายกายปลายมวยจุ่มนวลระบบนเรนาโมดีโมดีหรือก็โมดีนะนโยบายระบบไทยเหล่านี้กับปัญญาโยบายไทยเหล่านี้ไอ้ ศาสนาสบายนะหุ่ยอันนั้นคือเจ้ากตาบุยแต่บรรดาเอาเหมือนฉบับเจียเอาเศรษฐกิจยังเบียบปุยเลื่อนตะมกโนเต้แฮดไอ้ก็คณะปะนั่งเองแต่อมจอดประกันท่าแม้แต่อมจอดประกันเนี่ยนะ พี่พ่ออมไปเมียนอ่านนึงอมอาจารย์ใบเมื่ออมอาจารย์ใบเมื่อเฉินได้อมอมอัดเมื่อได้กลายเป็นมนุษย์พี่พ่ออมกรันแต่เมื่อเต่าเนี่ยดักนอมนโยบายระบาดเนี่ยดักนอมสำได้สำเดาให้ปะปุ๊กเกเรเบียบนานึกยังอาจโยธาเนี่ยดักนอมนึงไอ้คือจะเนี่ยดักนอมแต่นิยมสังคมนิยม บาเกมันแมนคอมมิวนิสต์คือเกนิยมสังคมนิยมเฮ้ยชโมยอรัฐมนตรีที่มุ่ยระบาดประเทศอินเดียชโมเนรู
Jawaharlal Nehru nâng ấy là bay nha. Khám ai dương nâng ông Scott dương Scott chú mùa nâng chú bà loa nà. Đòi xa ấy bà bồn. Đòi xa ta lúc cứ chia sẽ thập nực cứ chia bay đá sẽ thập nực mùi rút nâu khăn ông chá là ná bà tế nâu khăn ông chá là ná bà xâm bón đè mình chô bà càng ná hai ông bàn thèm khăn ông đồng vùng cứ chọ thà chô ta chờ môi nâng chân hay nâng rù xì tê nô. Ok cứ nè rô nâng ảnh hai nè rô cứ chì rất bà rắc mùi đè xâm đạch âu cô rốt sở lãnh đa tam tê dương tâm mẹn thả phá đa tam nữa đấy chẳng dễ thả dọc chìa cùng rù mùi dàng thô mai hay nè rô cứ chìa nè đè sẽ thả bà nức nông ca phụ đuôi bà đàm cùng nứt bà plâu tâu xoắn để sắp tì krong bàn đúng chân nằm bà bàn phùm buôn rồi hà sắp rám đè lòng bằng hai anh thả xâm đại áo chô tàu khôn ông xanh thị sạch nâng ánh bán chú ên lái hái chú ên lái có chọn xâm quan tập hiệp đó rừng bom chú môi xâm đại áo tăng phí xin nằm nâng ánh đại chiến vô bài rồi bọc mẹ nâng ánh đa ở rừng sân cung dùm nâng ánh tăng phí nâng hơi ông tăng thị sân kết khơi thả nhạc đất nôm đại nè đắc nôm đài triêng chầm riêng áp chìa krat mình chôl bạ khang ná bạ xâm phuân mình chôl bạ khang ná tay tay chìa mất dàng chất snất rô bác bộ phụ bởi tế communist nâng cứ chấp bạ chẳng mạo đôi khi nia tâu nâng xâm đạch áo nè rô cư chìa rô cư chìa mất đo xâm khăn rô bác rồi bác nè Mao Sĩ Tùng, ok, chứ mất đã xâm khăn môi, rồi bác Mao Sĩ Tùng. Nà rú chuộp nâng nè Hồ Chí Minh, nơi chân nằm một bọn phòng buôn rồi hà sập buôn, chứ mất đã xâm khăn, nà rú chứ mùi nâng nè lô bật thiên nhiên thập đầy Joseph Tito, nè Yugoslavia, nâng nâng tua play môi các bạn trẻ ôm chồng về thà nè nà khà hay sầm khăn nà môi tiệt nâng cứ bờ thiên nhiệt thập đại Jamal Abdel Nasser đại chiệt bờ thiên nhiệt thập đại Egypt đại chiệt Đà Ra đỏ nhong robot Arab đại chiệt Đà ra đó lịch lô nó không chấm nóm bởi tế Ả Rập hay lô khai tàu chế nạ đặc nóm Ả Rập hay lô chế nạ đặc nóm xâm quân Ả Rập thôi sân kriếm tàu xâm lắp Israel ở ban đó chân nằm bọn phùm bồn học xâm bờ nâng cư Abdul Nasser Abdel Jamal Abdel Nasser. Ok khơi nhé bộ bộ đại ông riệp rộp nâng xâm khăn nà, xót ta xâm khăn xâm khăn nâu khăn ông chờ mùi nâng công minh tế mà đoàn. Hai, nà rú chấp đàm lãng cư chế nẹ để quam trô bà tế tiàng lai nà để chế băng chờ mùi nâng lục khẳng lách, chế băng chờ mùi nâng lục rốc. Hai, chia sầm pon rô bóc nè đất nóm bởi tế công minh ích để ông bàn dây tiết nâng lúc trâu khía chờ môi nâng Mao Sĩ Tùng nè quam trô chờ môi nâng Mao Sĩ Tùng tổ tuôn sqoal Mao Sĩ Tùng cư chìa bà thiên nhiên thập đầy rô bóc tổ tuôn sqoal nè rô tha bì bà rô bóc bởi tế chân nâng tè mà đón chùm tốt tâu nâng ông khá sạp chế chết để kì rung tràn thà ẩm bơ rô bọc chân communist cư chìa ca thô sừng kriếp đàn đàm ẩm nát cư chìa nẹ đàn đàn đàm ẩm nát nộp nông bà tế chân nà rú ca pía chân communist. Ok ông dây bì nà rú
thấu cái này cho mọi người công minh na nó có phần đã đâm bay ông bằng hai anh thà sắp tại nơi chân nằm mà bọn bùa rồi học sắp bí chân vai anh đìa mà bọn kể nè đòi xa ấy đòi xa nà rú quam trô chân đòi xa tại miên tố sở nạ trâm trâu thà nữ dô bài mình sẽ liên biên kê tế bì bố dương rùm kênh chấp băng à nà nì cung ở rốc chấp băng bộ à nà nì cung lô khẳng lách đại thơ à nà nì cung tàu lơ bà tê nê nê nâu lửa lộ kì quát miên nê càng chấn vì là ôi nà tàu bàn tè sạp tè quát tị tiên chân bì rương tí bế ok bà mơ khơi nê sắp đã có tí tiền chân bì rương tí bê. Nú hơi trâu bàn chân lược thơm ông vầy các bà. Ông bằng hai à chấm nói nâng bản tích đâm bay ở bà ôn dô thà. Cô mình ít kê chứ bà nà kê đà tàu mục chân kê chứ bà nà cứ kê thua cháu bán thua cháu hai đuổi bán cứ luôn. Cả phần thế này đại sở lãnh nâu giờ đây, nâu dứt thì thoa mẹn tên nâng miên tại chùm riêng. Ốt đông mà cái tệ đó cha đôi nà rô chẳng, à nâng còn chùm nước lo nà, bỏ bột chùm nước lo nà, dây ở mẹn tên cứ miên nè ớt ôm mẹn dây thả quạt nâng nè, mà nữ ạc rộng, mà nữ khôi, mà nữ ớt nên mẹn thế. Phần thế cứ chẳng, cứ ớt miên sủa cả bật chẳng, à nâng hơi đại bản đà lòi xe tự kịch nè, xâm lạp bật tê rồi bỏ khu lùa nông. Hãy đấy có xe tư cách xâm lạp bà tê rồi bọc luôn. Đôi hát nâng bàn chìa ôm mơ nè. Ôm mơ xâm nê rồi bọc bà tê ảnh đìa. Xâm nê bì ảnh đìa luôn kê tờ vinh. Đại dương, đại kê bằng hành, kê hai bốc kê bằng hành, nhưng mà dương rất là sửa dồn tiết, ok. Kê sẽ thả, why China moves ahead of India and what can we learn from our neighbor? Còn đây thả, hát ấy có chân nâng anh, kê tâu luôn chiêng ảnh đìa mà, luôn chiêng, anh ấy ảnh đìa như vậy, là luôn chiêng dưỡng, kê luôn chiêng ảnh đìa nâng mà lá, hỏi, ta dương miên ở vây để ai chìa mê riêng xâm rạp dương miên ở vây chìa mê riêng một em bị nhạc chất kháng dương ní ánh đàm bày một bị nất mơ khuôn dương. Ok. Ôm lớp ở tiêu hò nì dô bài sang cung nì dùm. Nì dô bài sang cung nì dùm cứ kịch phương dô bài nó cứ đâm bay riêng. Có vấn đề tì bằng phát tâu à nì dô bài đâm bay riêng nâng anh vì là nó sẵn cung đâm bay riêng sẵn cung ni nì dôm riêng. Nì dôm riêng cơ nế. Có vấn đề tì bằng phát tâu cứ phơ bạp riêng. Cái ớt đang thả chẳng đấy. Hốt bà dương dây phía xa nâng đôi ôm dây phía xa nâng cứ cái chót bà can thả đẹp đá. Vậy đôi thả dương dương với ác dục thì thọ đầu lư nè rộp bọp nè tam bứt rộp bọp sang cung nội dung tiếng lái cứ sắp tới thưa bà việt tăng ở ti bằng phật tới tranh lật tập phật tới thưa bà việt tăng ở ông xong lúc có thì họ để ông an ắt tập bát nghĩ tới nè nè bạn ông nực hơi ông nhắc luôn tới thà về đôi khi nè nâng đôi khi nè nâng rộp bọp nè sọc mai dương ấy cứ đôi khi nè mà lại nâng การจำนอนสมัยสังคมเรียนนิยมนะในชนะมาปอนปมบุญในชนะมาปอนปมบุญ180ประเทศอินเดียในประเทศจันนังไอ้คือท่าจังประเทศอินเดียแปะกระดาษเนาะสนามมาปอนดอลสนามมาปอนบุญรอยแปดสับไอ้นั่งคือประเทศจันเต็มจับกระดามจับกระดามบางบกไอ้นะก็ปันแทนเราเป็นโน้ไอ้ประเทศจันนั่งไอ้บ้านแต่แปะกระดาษจังเยธา GDP หรือว่าจันนั่งบ้านแต่แปะกระดาษอินเดียเด้สับแต่หมกดอลสนามมาปอนผมบุญสนามปีปอนดับผมใบประเทศจันนั่งไอ้เลิกอินเดียบุญดอง
ដោយសារតែប្រទេសសង្គមនិយមគេខ្លាចបរទេសណាគេតែងតែចាត់ទុកថាមូលធននិយមបរទេសគឺប្រឆាំងទៅនឹង មូលធននិយមរបស់មូលធននិយមគឺតែងតែយកប្រៀបទៅលើរាសដោយហេតុនេះគេប្រយ័ត្នប្រយែងណាស់គេពិនិត្យមើលណាស់អាមូលធននិយមរបស់បរទេសនឹងឯងហើយគេស្ទាក់ទៅទៀតផងគេស្ទាក់គេធ្វើនយោបាយស្ទាក់សັບបែបយ៉ាងក្នុងនាមដើម្បីការពារប្រទេសរបស់គេ តែទីបំផុតទៅប្រទេសទាំងនោះឯងคล้ายទៅជាប្រទេសដែលវិនិយោគទុនបរទេសហ្នឹងគេអត់គេរឹតតែញាក់អត់សូវហ៊ានចូលទៅទេឃើញទៅផ្ទុយគ្នាទេបងប្អូនឃើញទៅផ្ទុយគ្នាហ្នឹងទេហើយរឿងនៅប្រទេសឥណ្ឌាអំទឹកនឹងអានអានឹងទៅដឹងទៅទៀតហ្នឹងឃើញថាប្រទេសឥណ្ឌាហ្នឹងអានេះ មានអ្នកគេហៅថាបំបីក្លឹបទុកពីដើមនឹងឈ្មោះណាឈ្មោះណាបំបីនៅតំបន់បំបីនឹងគឺជាទីក្រុងសេដ្ឋកិច្ចរបស់ប្រទេសឥណ្ឌាកាលពីជំនាន់មុនដោយហេតុនេះហើយគេហៅថាក្លឹបបំបីនឹងគឺមានក្លឹបគេហៅថាដូចជាពពួកអភិជនពពួកអ្នកមានថៅកែធំៗអីនឹងគេប្រជុំគ្នាអាក្លឹបហ្នឹងណានៅបំបីនឹងឯង គឺជាពពួកដែលជំទាស់ទៅនឹង FDI នឹងគឺ Foreign Direct Investment ភាសានឹង Foreign Direct Investment គឺបានសេចក្តីថាវិនិយោគទុនបរទេសដាក់ចូលមកដោយខ្លួនគេដោយគឺដោយផ្ទាល់តែម្ដងអា FDI នឹងហើយអាក្លឹបរបស់ប្រទេសគេនឹងឯង គេឡូប៊ីគេធ្វើការឡូប៊ីគេត្រូវគ្នាវាស្របគ្នាប៉ុន្តែមានចេតនាផ្សេងគ្នាទេអូខេចេតនាផ្សេងគ្នានឹងចេះគឺថាពពួកអ្នកដឹកនាំសិទ្ធិពពួកអ្នកដឹកនាំប្រទេសដែលមាននានាការសង្គមនិយមនឹងគឺគេអត់ចង់ឲ្យថៅកែបរទេសនឹងលូកដៃចូលមកក្នុងស្រុកគេទេពីព្រោះ អានឹងវាអាក្រក់ណាស់វាមកកើបយកហើយវាធ្វើឲ្យយើងវេទនាឃើញគេជឿថាអញ្ចឹងហ៎តែប៉ុន្តែអាពពួកក្លឹបអាភិជនពពួកក្លឹបសិទ្ធិសិទ្ធិនៅក្នុងប្រទេសហ្នឹងគេអនណាស់គេអនណាស់នយោបាយនឹងលហើយគេអាពីនឹងគេស្រោបគ្នាបងប្អូនឃើញអាពីនឹងគេស្រោបគ្នាគេអនយោបាយនឹងដល់អញ្ចឹងទៅគឺគេទាត់ចោលការប្រកួតប្រជែងរបស់បរទេស គេទាត់ចោលការប្រកួតប្រជែងរបស់បរទេសទៅវាចំណេញអាក្លឹបរបស់ក្នុងស្រុកហើយរដ្ឋាភិបាលដែលមាននានាការសង្គមនិយមគេទាត់ចោលអាថៅកែបរទេសនឹងក្នុងនាមដើម្បីការពារអ្នកស្រុកហាហាបងប្អូនឃើញទេល្អអស្ចារ្យអំនឹកឃើញអានឹងទៅដល់រឿងណែអូមែនទេរឿងមួយទៀតរឿងនឹកឃើញអា ទៅដល់រឿងណែសូណាព្រីមសូណិកស៊ីមនៅសុខម៉ែណាបងប្អូនអំអានអត្ថបទឥណ្ឌានេះទៅគឺថាដូចគ្នាបែបហ្នឹងសូណិស៊ីមហើយនៅសូណាព្រីមនៅសុខម៉ែហ្នឹងគេបង្កើតឡើងហ្នឹងគឺដើម្បីទប់ស្កាត់កុំឲ្យមូលធននិយមហ្នឹងឯងវាមានបានជ្រះតែខ្លួនឯងយើងថាអញ្ចឹងណាវាស្រួលស្ដាប់ ហើយដល់គេធ្វើអញ្ចឹងទៅដឹងអ្នកណាគេកាន់អំណាចទេបងប៉ុនគឺរដ្ឋកាន់អំណាចជាអ្នកចាត់ចែងថាជាអ្នកចាត់ចែងឲ្យលិសងនាំចូលអំចាំច្បាស់ណាអានឹងអំចាំច្បាស់ណាបងប៉ុនជាទីគោរពរដ្ឋនឹងឯងជាអ្នកមានអំណាចចាត់ចែងឲ្យនាំចូលស្អីហើយនាំចូលប៉ុន្មាន ដល់តារដ្ឋជាអ្នកចាត់ចែងចឹងទៅណាបងប្អូនជាទីគោរព
Vìa rất là ban đai à khlập nẹ miền. Vìa rất là ban đai à khlập nẹ miền nhà mấy. Cao chùm non môn đó bảo bồn. Còn tè xong lý xăng nôm à trả thơ chô bàn nâng. À nâng nè, nè bong đó bảo ông nè. ប្រពន្ធរបស់ប្រពន្ធរបស់អាយអាយអ៊ំហ្នឹងគាត់និយាយរឿងហ្នឹងទៅគាត់អត់ដឹងទេប៉ុន្តែអ៊ំស្ដាប់ទៅអ៊ំយល់អ៊ំយល់អាហ្នឹងរត់ច្បាស់ហ្នឹងនៅត្រង់ថាគាត់ស្គាល់អ្នកធំហើយណែគាត់ទៅសុំលីសង់នាំចូលអត្រៈតើបងប្អូនជាទីគោរពទៅសុំលីសង់នាំចូលអត្រៈតើដោយសារអីមិនបានទៅសុំលីសង់ពីព្រោះ rót cái cản cạp nó kết phở ở chân có thể xong mà lý xong nè nòm chỗ nè nè sợ khám ai lâu dương ạ chỗ lại hướng nâng việc đi thảo việc đại lứa ok khoan ta ban à lý xong nâng á bằng ổn kế ơi gót chân nành sân thức bà ra khoan ta ban à lý xong nâng mình chăm bách nè ta thơ ấy thế đấy khoan ta ban à lý xong nâng cứ thả chân nành lôi sân thức bà ra bà một kết bờ ta ơi nạ khó tao bà cua trở biệt mạch. Hai à nâng hai, à khá nông lẽ khá nạ nâng hai, đè xâm lạp chiệt. Lan nâu bà tê ảnh đía, bà ảnh đía cái này, ảnh đía kê tà xê á nè, ảnh đía kê tà xê nâng cứ thạm. Lan nâu bà tê ảnh đía, chẳng bằng chứ ôm chất xung ngọt, ôm chất xung ngọt là tâm án ạ tà bát nâng đòi xa tà xâm nua nâng phơi, ôm án ạ tà bát nâng bàn riêng bàn tràn tiết. Đời xa để ông chết xung ngọt cho bà tên đi thơ lan dù hơi hết lan nữa đưa cho ăn ăn mà ra. Ông chết xung phí nứt mưa nâng đó. Vâng ông ạ đang ở rương à tục tục à con bay mò bì tên đi lâu nâng. Ông ạ đang lên nâu sọc mẹ của ông ạ tàu dù hơi nâng. Lưu dô thả tục tục bì tên đi mò lâu sọc ngày nâng ấy nè chó nè. Rốt cả đấy à, những thông bà đá đấy à, chẳng à cà bệnh cà bốc, những tên rốt cả đấy, còn bà đá, làn ảnh đế ôm mơ tao vì ăn ăn à. Hết ấy có dù hai nữa, hết ấy có vì nâu dạp chẳng. Ồ, đó là ạch thơ bọt này, tôi sẽ tôi bà bồn chú tì gà rộp bì bố thà, kê thơ nè vô, kê à khlập nè, miên nâng ấy, kê lò bì, cứ kê bánh chôl, kê sập prap, nè rì chá, để việc xong tâu nâng nửa vô bài sân cung nửa dùng nâng cư thà cung ôi à bò tê vì chôn mơ về sầm lắp nè ô xa cam dương thôi nè đó là dân tâu kê đê xê thà bộ bộ ô xa cam phở lật lán ảnh đìa nâng kê xa bài chất nâng bất bò tê hai đàm bây kê bàn phở lật à lan để bà rong bà ra nâng nè si sang chọn hơi nè prop sang pol rất để khăn tờ tiết nè không có tiền địa bà bồn mơ ô mơ à rương oan nâng tâu rất là sao sao khăn nà cứ nử vô bài xong cung nử dông chốc bạc lo nà bà bồn chỉ tì cực đè xâm lạp bà tiền địa vô bài xong cung nử dông đè chế riêng đòi bộ bộ miền địa cả chúc tăng bị đam ti nâu bê để ẩn đưa chế bằng bàn ai kỳ rết nâu chế nam mà bọn bồn rồi xa sập bẩm bẩm nâng ấy chế bằng dốc ẩm nái bàn bình tí nâu chế nam mà bọn bồn rồi xa sập bẩm bẩm nâu bê nâu ấy bộ bộ nâng ấy rùm tàng khả mẻ rùm tàng dùn kê nôm khi nế truyền chẩm riêng, à nướng dương thà về xăm xuân đá, kê nôm khi nế truyền chẩm riêng, bì rương, ca bía, hơi, mình tốt chất à lộn xa rầy. Cầm nít nâng, kê át khó thế bằng bốn, ông kết kết tâu, cam bía, kê át khó thế. Kê át khó thế, bì bố, dây nâng, mình ơi kia phải giặt mấy bà bộ viên cho chất bà bộ viên bộ mà nữ để khăn bà tế để khăn cái cho chất mọc thừa nà này cùng nó vì ớt khó tế à nâng có bánh ta vì nâu trăm trang nâu à khó nâng ạ bà tế hình đìa nâng ấy chắp đàm lăng chẳng chắp đàm lăng để ôm hào thả nì vô bài cung cuồn ông bà biết nâng ông bà biết thả
cùng thưa vô bài cùng cuốn thưa vô bài cùng cuốn ông sầm đau thâu lơ à tây ta à na ni cùng bờ tê à tây ta bờ tê đại chi à na ni cùng rộ bờ lục sợi lục rộp tiếng lại nương na tây ta thưa vô bài cùng cuốn thưa vô bài cùng cuốn tập ta tự mình đòn chân đó thưa ở dương vị đòn thưa ở dương vị tới dương thưa vô bài ta cả na dương vị dương ắt mơ khơi áp trâu thế bị vô dương lầm yên này anh nói thọ cam pha bảo bổn ta cái nào viết dương mơ tao lầm yên á đòi trong tao dương kết là bị thơn vô bài nè ở chục chết hay thơn vô bài cứ thà lầm yên hay nè rốt ta sẽ trâu nương viết đâm rốt ta sẽ trâu nương lột sợi dương tay ta rốt chập đầy nè kia co kia chờ môi nương lột sang côm thì giống lột côm này hả khơi như mà đã ở chân ấy cứ tay ta đào chân trên này và đền địa là chẳng có phân tán nè đặc nom cha cha nương đôi chia là ru đôi chia nè ru nương ấy còn đặc nom từ đó năm một bàn phẩm bùn rồi học sập bùn là bài là bài nè đó năm bàn học sập bùn anh nhé khỏi khỏi mò nương ấy nấu nong khả nạp bạ congress nương ấy là the congress party nương ấy việc khai tàu chia đào phê bàn sửa hơi nè việc khai tàu chia thôn vô bài đâm bay đã xa ẩm ná cha đâm bay cái nạp bạ nó chỉ là snort to từ tía đây miền đã bản năng chiến chiến đã bản năng bị bố kẻ ọt ruột bị bố ta kẻ tao việc khai việc khó mà hai nâng trâu từ thôn vô bài bà chia bị thốt bằng chốc riêng to từ tiết thôn vô bài bà chia bị thốt bằng chốc riêng to từ tiết đâm bay ôi kê bọt chân nọt bàn to bọt chân nọt ôi cái nạp bạ không khỏe nâng anh tiết rồ hốt đo tàu học sập buồn chứ nằm. Có sang bởi tế muối ta xám sập chứ nằm cực cỏ này bà bồn. Có sang bởi tế muối ta xám sập chứ nằm cực cỏ này. Có bấn tế xâm lắc bởi tế đo tàu học sập buồn chứ nằm nâng ấy. Vì trôm khuôn khăn ná ọt bàn đâm khuôn thả khó đấy. Rìa chỉ cho nó bàn đâm khuôn thả khó. Khi nè rong tố rong cổ đòi sàn chẳng hay về tàu đòi hốt đòn chẳng. Khó nô bê na để kì đăng thả khó bà bồn. กรันแต่พญาคลวนติ่งตัวเต้นเอาชนะมาปอนบ่มบุญรอยแปดบ่มบุญเก่าสับเก่ามวยเอาเปย์ไดรุสีระลมเอาเปย์นึงเองเติบนโยบายระบอบเวียดนามพระโดมาบนจำเนี่ยอมเย่เปลี่ยนนโยบายเวียดนามปีจัดสปรัมเต่าเก่าสับนึงเวียดนามซีอัดกรบได้จัดสปรัมเต่าเก่าสับนะเวียดนามซีอัดกรบได้ก็ปั้นแต่รูซีรล้มนั่งอ่ะบ้านบรรดาอ้อยเวียดนามกลายเป็นนโยบายในคอมมิวนิสต์นอเทียนนั่งไอ้บ้านแต่ปีชนะเวียดนามซีกรบหายเสาโลจับดำเมียนเสาโลจังองบังฮายอย่างนั้นมวยมาขลังติดจังตั้งให้อันเดียเขาจังได้นอดอลเป็นนั่งไอ้เวียดจับดำดักเฮดคาหายเนี่ยขณะปะเซมเซนั่งจับดำจับดำรุ่งจราญบรรดาบรรดาหายเติบแน่เดรินดามอดีนึงไอ้ชเนี่ยชนาวนูชนามปีปอนดับบุญโอเคเดรินดามอดีนูคณะปะแน่คณะปะแน่ศาสนาคณะปะฮินดูนึงไอ้บีเจพีนึงไอ้นั่นแหละบีเจพีระบาดเดรินดามอดีนึงไอ้ชนาวนูไทยนโยบายจับดำกายปลายคลายกับปั้นแต่ตัวมอมแต่ดอลนึงจันตัวดอลชงายนะตัวหายจันตัวดอลชงายนะตัวหายแล้วอมนี่ยัยอมปีเรื่องแฮดไอ้ก็อมฮาวถาแฮดไอ้ก็อมฮาวถาเนี่ยโจกเวสนาแต่ว่าโจกเวสนาบาปนโจวิสนาระบอบประเทศอินเดียเรื่องเวทเนียครั้งนักน้องเรื่องศาสนาจิตรันแต่มีอำนาจมีอำนาจมีอธิปไตยเลื่อนโยบายระบอบรัฐาภิบาลอินเดียเนี่ยแต่การศาสนาฮินดูมีดอลตูโดยเฉพาะ90%แปดสิบเปอร์เซ็นต์
mơ lang với nhân tập cười. Ok. And dear Hindu 80% Islam 14. Có phân tích chùm lúc rồi viên Islam hay nâng India nâng ấy cứ mà mến đòi xa chùm lúc thế. Có phân tích ông như vậy em bị ảnh tiếp bộ rồi xa xa nâng ạ bàn tiên bởi tế nâng ấy ôi thơ ca bạc đề vật bạc đề rụp xe nâng ấy việc bị bà à nâng cứ chùm rinh ôi tàu đo là vậy để ông hào thả chúc về sân à. Chúc về sân à bằng đàl mô con bí nè anh mơ khờ hình chân, nè anh trơ rơ hình chân, nè anh tiên dọn chân, nè anh trơ rơ hình chân, nè anh ôi thúc bằng sẵn buông xuống ôi về nồng chân. Cả cái bài nè dô bài chênh chênh rồi bà bà đề hình điên nâu khốn nông ra chạy ca rồi bà nè rên đà mò đi nè anh quật quật bắt bên ban khăn tạm chặt cua xong đòi xá để quật cư chìa nhạc đất nôm rô bò Hindu xót xa tèm rộng. Rô bò Hindu bộ bộ nè Congress Party nâng ấy có pra à rương Sasna Hindu nâng ấy chìa cô đá kê hào thà. Kê tư xê thà nè Commission, okay. Ayutthaya Mandal Commission and the Cow Protection. Nâng cư kena kamaka nè kena kamaka rabo Ayutthaya oi rìa miết bẹp bòn rương Ayutthaya nâng vì bẹp bòn đo rương bà liêm bà lẹ. Bẹp bòn đa bà liêm bà lẹ, bẹp bòn tàu nà rương sasana Hindu ai bà bòn. Hay nâng ca bia cô kể từ thế là chẳng na commission nâng ấy phơ ca chẳng chậm nay protection vinh ấy cầm bông tại cò sang cầm bông tại cò sang rệt đẹp lưng lươn nâng rệt đẹp lưng lươn ok kể mỗi tết kể từ thế thà politician build the narrative of the Ayutthaya cast and cow. Ayutthaya nâng cư sasna Hindu ấy, ông chưa nà chăng, ông vì phù hợp biệt nâng vì ổn đại khởi miến ấy nà, bà đại biệt nâng cư chở biệt nè ti than cầm nát rô bọc bà riêng. Bà lẹ nâng cư rương ngọp rô hoài, cư rương Hindu ấy. Cast nâng cư rương văn nạ, hay nâng khao nâng cứ rương cổ rốt bà cô nâng nà hay bà môn khuyên sạp ấy ảnh đưa kìa cái lãnh khá cổ rốt bà cô cái lãnh khá cổ rốt xoa cái lãnh khá nè cổ rốt nè xoay cà đồ ok hay kê thà kê dốt nâng chìa cô chia chiến co sang nâu rachana sompon có sang ra chân à xâm phân ông chí liệt ở cả nâng tích đâm bày chùm liệp chùn bằng ôn thà nếu bài nâu sọc mẹ sọc ngay ní cầm phong tạc có sang ra chân à xâm phân à nâng về trao vai à nâng chìa côn mùi trao vai vì bố xâm khăn ná nâu sọc chân nâng kì có sang à nâng kì rung tràn à nâng hơi sọc chân mùi tiết đà ông chăng chùm liệp chùn nâng kì thà sốc chân thơ cái prae nyo bài tâu chìa đàn ôm hào thà bà muốn cùng ôi trò lâm thà chân ca đòi xa communist bởi dương hào thà chân ca tố bay chìa cực cồng tội đòi rồi bà communist cả đòi à nâng vì xăm xuân chiêng people sẽ được cách bà chân mình mến communist ông dây à nâng hai dây tiết sẽ được cách bà chân nâng cứ cài prae bì chân nắm bà bọn bòm bôn rồi chất sập bòm bơ chất sập bòm bay cào bê chất sập bòm môi màu xê tung nè đò thiên tàu nô ok chất bòm bơ chất bòm bay nâng ấy để kì cài prae hơi chất bòm bay chất bòm bôn nâng ấy tưng xèo bình tàu chuốc tưng xèo bình tàu chuốc Lý Quang Vũ nâu Singapore tưng xèo bình mà ha ẩm nách mà ha protection thua đầm nào tốt nạc kết tàu protection Singapore đòi xa tè
chân hay những chân kê rõm an kê nè nà, dây ở bất đâu, sự lý quang dũ kết cú bà tê chân nà, bí bố thò mà ná đây, mục mọt bà chân, hay nè, quạt cho bụi bông bà chân, quạt cho côn chân xót xát phóng đòi chông tâu, quạt kết cú bà tê chân nà, có bánh thác quạt mình mẹn cô mình đi tê, bánh thác quạt chuối, chun cho bà hơi tương xeo bình nâu bê nâng ai nâng bàn bạc chẩm hò bé đông rồi bạc luôn à dô bài cô mình đi nâng đăng luôn tha vì ảnh đó thì nay bán chỉ hiến tàu xua dô bà rồi bà Lý Quang Dô. Lý Quang Dô bàn prap quát ẩm bì rương kết cu bì bà rửa tế ẩm bì rương cổ rúc thay được xa chấp bắp dụt tử thó thay được xa đòi viên dục tôn bà rửa tế tiên viên dục tôn bà rửa tế hơi chấp đâm bằng cao kể hào thả đồng bọn sẽ được cách bị xe. Special Economic Zone đồ bọc bà tế chân nước đại bà cao lắng đòi cầm nứt đồ bọc Singapore nà. Lý Quang Dô nâng ấy bàn thơ tám hay bàn bà cao là nâng đồng bọn ở nâng. Đồng bọn ở nâng cứ chỉ đồng bọn đại co sáng nè ổ xa cam tôi tạch. Tăng bị ổ xa cam tôi tạc lãng tâu để pra bồ lô co tràn bẩm phật. Để pra mà nữ. Pra cầm lăng mà nữ nâng anh tràn. Nâu chân năm mà bọn bổng buôn đôi chất sắp bẩm bay để bởi tế chân chạp đàm bạc ná. Chân bởi chất bẩm bay chạp đàm bạc hay mò cao sập chiến nâng ná. Một bạc ply mò cao sập nâng để ôm hào thà. Chúc về sân hà nâng ánh, nguyện chạy. Ý bố thạ, bà sân bà ẩn đia nâng ánh, đào plâu nâng ánh, nâu tăng bì chân nam hà sập mọc ná. Bà sân bà ẩn đia, đào à plâu nâng, đào chân đào tăng bì chân nam hà sập mọc nâng, ẩn đia có quran bà đài, có bần thẻ, nâu ớt quran bà đôi chân đề, ớt bàn đề. Mù là hạt nâng là đàn ông mơ nâng nó thả ô chốt về sân hà, bà bôn chỉ tì khởi rộp chốt về sân hà mấy. Nâu bê đà chân chạp đàm cạt nâng nà, chăm bê đà lô khẳng lạch chiếc bì xe, àm rích nâng ấy, lăng đo cầm bù là, lăng đo cầm bù là hơi nâng ấy, miền bàn hơi nâng ớt bàn, ớt miền cầm nanh, ở miền cẩm nang tiệt tế để ở sông để miền bàn khăng hài nâng anh ban bản đa ơi àm rích nâng anh túc chất chân đời xa tế ban đuôi công ni rusi triệu thì họ đuôi công ni rusi ban hài thả vô bài công ni nâng bát ca đấy ban đuôi lại bèn bảy bèn bèn bẩm buồn cao sập cao muối ban đuôi rusi hái khơi đuôi kẹn chẳng ngán ngán là khơi đuôi tàu nè miền đặc thông bà hồng cả thông cái hào thả miền đặc thông đặc tê ở miền tức nữa nè bà hồng khùng đòn chân cái ở chưa thả chân nâng ấy cái chưa thả chân nâng đã nâng có sang xe tích kết cho bác luôn hỡi đờ tàm. Nói dỗ bái đờ tàm lục sở rầy. Cái chưa thả chân. Khơi nhà nâng chô với sân hà đấy. Bà bột. Bị bố thả bờ sân chìa nâu chân nam hà sập. Tàu cao sập. Ông Obama chê ra chó hà sập tàu cao sập. Ôi ảnh đi có sang chân á. Ất xâm nàng đôi chân đấy. อัตเตอัตนางโดยจันทร์ปีพรโนเปลโนไอ้โลกข้างเล็กนำเมียนกาประหยัดประหยายเต้านำบาร์เตน่าโลกข้างเล็กนำคำนำกำปองแต่บังการนำเศรษฐกิจระบักล้วนนำลายเด้อัตตอนตะลมตะเลียแน่บาร์ตีบซาอัตตอนทัวนโยบายตะลมตะเลียเลือกรงจะโยตะดาประเทศมวยเตียนเนี่ยเงี้ยเงี้ยจังเด้มันเศร้าเงี้ยจังเด้ ก็ปั้นแต่จมนอนตัวสวัสดิ์เก่าสับแหลงเต่านึงวิจัมเปได้ประเทศเวียนเมียนบานนกคลางคลาแมนเตนเฮ้ยประเทศอเมริกาเลือกอมเลือกที่หาประเทศอเมริกานึงได้เมียนบานคลางคลาแมนเตนนึงก็ดอลกันแรงได้สำลับคล้วนดอยคล้วนไอ้ดอยสหจิตปุลกอโอเคสหจิตปุลกอบานสำลับคล้วนไอ้
rất là khăng cứ chả bách co thầu kè cạnh đã khăng tâu thầu kè co lược rộng chạ nâng tâu đã nâu sọc chân lược đầy tổ tua thằng pi thằng bấy đòi riếp trăm sở vật tịp hiếp ôi bồ lô co nâu sọc chân nâng ánh cứ ớt cầm rạc bàn để trâu ta khám hỏi na môi tiết chân đè vết thần nia mọc dù hỡi nâu bê đè rộng chạ lược tâu nó bê để rung chạ lược tàu nè đã nó sọc chân cả lại na cả đấy ôi ta bàn thuở phù bờ đã ôi ta bàn thuở nâng về bàn xì ấy ôi ta bàn thuở về bàn xì ấy dương pra về sàn chẳng ấy nè ôi ta bàn thuở về bàn xì ấy vì phù à nâng cư trên vô bài nè bàn chầm rán pra chào đòi chân nè đất nòm bàn sọ cót thuở bạp cót ớt bài gà hai tức mộc chìa dù bà man tốt vật bì bày tốt vật mọc hải đó đòn chân tớ ấy lâu nâng anh ôi ta miên ca thuơ ôi ta ban ca thuơ cứ ban si à kì dô à bao môn khơi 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 à nâng chìa ôm hào thà chìa chốt về sân à thế chốt về sân à nâng cứ cất lãng trăm bêl để lô khẳng lệch nâng nè bà đòi khuôn Pratika nó lúc hẳn lệch nâng việc đó đó cả lại nâng để sổ sạp hơi lược ủ xa cắm dốc ta đã sọc chân lược tâu bà mán chân dốc tầng ọ ok lược tâu mán chân dốc tầng ọ hơi thảo kê rồi bò lúc hẳn lệch để lược tâu sọc chân nâng sạp ba chất tiết ấy lâu nế ớt trăm bạch nè chai lùi chở nè ớt trăm bạch chai lùi chở nế đó bê kron tè đã ơi vật hộ mùi ơi chân đánh thầy thơ chân đánh thầy thao ở cha thơ ơi phim thơ ơi hãy không prang tiết đời xa tệ ô xa tham chân cầm bông tệ cả đáng hơi bố lô co rồi bó nè dọc chân nâng vì ớt miên trùm chơm trùm chuối vì ngập ngạch nghiêm nè tầm nà đờ tàu xuống đòn chân tàu thảo kè nâu sọc ảm rích sở bài chất căn tệ kháng kê sọc ảm rích ấy lâu nữa việc cá tàu chìa rương đa tàu sọc chân đam bay bành chia tinh thầm rằng ôi ta bành chia tinh tàu đó krom sọc chân kể riêng trăm cái này tàu bay là ba ấy cái này ôi ta ôi thơ cứ thà nâng kê rốt mà chỗ bài thơ ôi cả chẳng thầm bảo hạt đôi chân á ban chầm lòng bà chạy kể về chia xem xem bì ảm rách tàu sọc chân nâng căn thật lươn lăng bì phố ấy lâu thảo kè nó sọc ảm rách nhưng chân nâng rất là khăn lăng tiết đòi ớt chăm bách chư khá ba chìa môi nâng xạ chịp ớt chăm bách mà chạy ôm chậm dạ tiết ớt chăm bách chư khá ba chìa môi nâng xạ chịp nó hơi nâng à vây vây tàng ớt tơ tè ớt tàng khluôn tàu sọc chân khơi ở cả nâng về khó khăn đấy bảo bột ở cả về khó khăn nhé rồi viên tổ vật hà sấp tàu cao sấp hay bị cao sấp một tổ lần bị bòn mà phải nít khó khăn nhé ở cả nó về khó khăn nhé sầm bao mà đòi hạt ní ăn đĩa bàn chập đam yol chập đam nhã luôn chập đam bờ hải có phần tại ấy lâu ní còn tại tổ tu bàn khla đê đôi chỉ bạn ôn sẵn kết mơ tấu đôi chìa lô nhộ rộm trầy mò đi khâm prăng ọp chương ọp đầy nè đò nọ xòm xòm bàm nà nó ok đám bay ấy cứ đám bay thà ôi mọc lâm ôi mọc hông khá mọc nâu bê đè đò nọ xòm đôi thà tỏ cho môi nâng chân ná nà anh đi khâm prăng ọp đò nọ xòm ná có bàn tay bàn bạn tích tế bì bro. À vây vây rồi bò. Àm rích. Bạn trình chung tâu sốc chân. Sơ tế ọt đỏ hải. Hải mùi tiết. Ông phê chìm riêng mùi tiết nâng. Bạn bôn khơi nhu dọa rạm trầy dùn. Nè. Khâm phần. Khơi. Nhưng khơi chả. Nhưng khơi chả cài vừa cá. Nhưng đăng. Nhưng khơi chả cài vừa cá. Nhưng đăng thà. Cứ thà. Quật ọp. Cứ thà. Đôi thà. How how lo bang chấm chẳng là bang cứ là lo bang nè ấy nè thấu ca thực tế nhom từ lược mà ấy cứ chẳng là bang cứ nếu giờ làm trai duôn cái thân chẳng cứ tha hối duôn bàn phò chơi trên game phật sập thằng này nè
Amrit để chư các bạn nâng chân nhạc luôn nâng chân môi chùm nuôn nâng kê chạp đám sang song kê bà sang song nè lược rung chạp bì sọc chân tàu dùn đuổi tam để ông bàn bò rì miên nâng bàn tròn chương kê tàu ảnh đìa nâng nâu tê tê kê bàn thê ảnh đìa bàn nâu trăng thà ông bàn chùm ông trọp chùm riêp hỏi rương hai text khu các bạn ảnh đi hai thách nè ông sang sai thả bà mình có bố chiên thế có mà nâng chân ông sang sai thả có bố chiên chân ảnh đi nè hai đứa chân này bố hai thách bà ảnh đi nó không có môn thông thông bà ảm rách chẳng lại cứ sắp đập ra bố bố ảnh đi vì bố khu các bạn hay nâng xuất xoay cái nông rương ca nghe trâu hai ông nói dây ông bì rương sát sá vì chế kết tà mùi nâu lơ bì phốp lộp sát sá chế tròn bà tê mình sâu chế kết tà đề kết tà lược lên tà bà bộ Islam kào bì nâng át sâu chế kết tà ấy thông đồng đề có bánh tà ảnh đìa nâng dương khuôn chế bà chế bán cư rương sát sá nâng bàn bàn tròn ảnh đìa nâng cư át ai át sâu ai ngờ một ruột bị rương xe tê kệch, bị rương á bị vật xe tê kệch. Có bánh tài tốt bên chân cả đài, xôm triệp tốt bên chân cả đài. Rương rồi bọn anh điếc, rương thông cư rương cái nạ bạc đài miết nì nê kạp ca chúc, cực rong bà tê đầm nà nì dô bài sẵn cung nì dùng. Đài sẵn cót bà tê nâng, đài sẵn cót bà tê nâng, mình ai ngược ruột tàu bàn. Hơi ấy lâu nít cô bây chìa bà tê anh điếc ngược cả đài. Thế ngược bà chạp đàm ngược bà tê anh điếc chạp đàm ngược bì chạp đàm cao sập một tổ lốc. Bàn tay nâu dụt, nâu dụt nâng cứ thả chạp đàm ngược nâng về dụt chân. Hồi chạp đàm ngược nâng về dụt cứ đòi xa ta à tham một bol sẽ được cách tặng lại và trai kể về tia tham một bol tặng lại nâng anh Amrit dốt tàu chạy châu nó nông sọc chân tè mà cà lo tè mà đón chạy cả âu tè muôi tè mà đón vì ơ hà linh tàu nó ơ hà linh mình đang chỉ rơ một vinh bàn bà màn hối nhẹ để rơ một vinh dễ chờ nâng về chọp trường chọp đây chọp bạc cây hay nâng chọp cả lò tức mông để ôm dây nó. Khơi chân nè, môn nụ cung nụ chân răng la nè, nè chọp bạc cây hay nâng chọp cả lò tức mông bà chân nâng ấy là chân tấu. À thông thông chẳng lại, để còn bông tờ phương vô bài xâm lạp ảm rạch. Kì mẹ chẳng xâm lạp thế, có bần ta kì trâu ta thạc đây đó tầng hàm luôn kế nó cầm hôn thông thông chẳng lại để ông mơ tao sức để cho bà cây cho mươi nâng chân nữa kê ta thẹ đó tầng hàm dọc xoal chỉ vật bà luôn kế đại ta có vấn đề ông bơ nâng bàn khai tao chỉ thẹ ảm rích nâng ôi chlộ tật cành tài khẳng làng đời hát nê anh đìa áp vật nội vô bài tham ấy nâng ấy mình ai lươn bàn để bởi Việt Nam nâng lươn bàn đôi chân miền bắc bị sao bị tổ vật cao sập tàu nè bị bòn nâng chẳng ông chưa thành chẳng bị pro bị phốp lốc bị phốp lốc đôi chỉ ôm sang sai đấy nè, anh đang ôm tía đấy nè, bị pháp luật đôi chỉ bệnh dây biển đìa nưng cứ thả, anh đìa luôn ai nưng nâu bỏ căn, bỏ bay đi bỏ luôn khẳng nè, bỏ bốn khơi sáu bảy anh đìa tàu na có kề tiệp bẹ anh đìa già, nè anh đìa hai anh đìa ăn nghe đồ sát nà đề. Nâng lạc nạ mùi đồ bỏ ảnh đế nâng chăng. Đoàn chăng tâu vì thơ ơi bị phốp lô chăng mình chăng nâng rưu an ảnh đế. Hai bờ ảnh đế priệp thiếp tâu nâng Việt Nam. Việt Nam cô ơi sẽ lãnh nha bà bồn cười nế. Xây xây bè áo phai nâng cô ơi chăng. Hai Việt Nam đô bò chỉ nịch. Việt Nam ai đô bò bà
Vì chỉ chết môi đàn chẳng cứ đồ bò bàn mình đôi chân đi nè mình cầm rò bắt đầu đó chẳng à cả ta nâng môi đá đẹp phở ở Việt Nam nâng bà sân bà viên dục tuần bà ông viên dục tuần á viên dục tuần tế nó không ai lấy môi ác văn đó ra là bà chưa rơ rơ viên ảnh đi hay Việt Nam. Việt Nam là o chiếng lẽ khả nạ Việt Nam nâng cứ là o chiếng là o chiếng ảnh đi chẳng tầm mà ảnh đi nó bảo bồn tâu sọc khả nè cứ thảo chả ra cho bậc lang dương khổ chanh mó cứ tha việt tơ ta kia cả bông ta hai sát na nè anh đi á cứ chẳng cứ tha nâu nâu khai khla nè cứ khổ bậc phụ này là mơ dương chả ra cho bao dương tâu việc càng nè à kia hai sát na ấy môi tiết á bị thi ấy môi tiết á cứ tha tơ tên bên cho nâng nâu sẵn cùng anh đi á Việt Nam ở đây Việt Nam dân khơi cho rung chạy ngặt chân không phần thưa can hình rung chạy na chân đã ăn quý Phật về quý ai chân là nâng về thòm đá nè là bánh tế sẵn cung bì nâng về khó khăn chân tự tiệt à nâng bền dây bì ta tổng mục tiệt thả ta anh đi nè nè làng bộ vinh đào cầm rạch nà nâng đôi chiếc bì bạ nè sống trăm thả xét được cách sẽ rầy nâng cư ca bà cốt bà chèn ở vây chẳng ơ nâu lơ lộn dương nế ánh trâu ca bà cốt bà chèn bà ớt bà cốt bà chèn ớt châm ràn thề. Nhiều bài sẵn cùng nử dùng nâng ánh nông niêm đàm bay riêng đàm bay chui riêng tôi ta nhưng cầm ôi kì chi choan chẳng hai có bần ta vì tâu chìa ôi ẩm nai tâu rọt thà bị bá chìa nhẹ chặt chèn ẩm nay tâu rất tha bị ba chỉ nhạ chặt cháy nhưng về tâu chỉ ban đây à thảo kè nó tâu vĩnh vì pro đô chỉ ôi tầm lai tâu thảo kè ôi tầm lai tâu thảo cá à thảo kè nâng ban ôi ăn bao tròn tâu rất tha bị ba bờ ôi tầm lai tâu ria ria tô bay nè ban đi sang hơi nâng có chấp ăn bao ôi thảo kè ắt chờn ắt hiền ơi chờn đôi thầu kè ơi đấy bà con kia đấy khơi à nâng cứ chữ thoa cam phao để chữ ạ có sao rồi bỏ sạch mình đi phong đài nông rương bằng cả nông rương có sang sệt cái rồi bỏ bờ tê nâng nè trâu ở dồn à nâng có bắn thép bờ dương đi dây bị à nâng ơi sợ rây kê thà à khó nè ắt à nết riêng ắt ở nát nhạc khó đấy, ắt chùi nhạc khó đấy, nhô bài à mùi thôn nhô bài nâng ắt chùi nhạc khó đấy. Có phần ta, mà đóng hơi, mà đóng tiết, nhô bài sân cung nhô bài nâng thả đâm bay chùi nhạc khó hơi, vì tâu chỉ thua bạp nhạc khó, thì vinh tì bằng phót tâu, si ắt si khliên tiàng nô cô. Ní, chiên nhạc tì, kịp bật mà tì khám án, xong ở sọc hơi sẽ bài phòng, mà